Potsatira kuti chipani cha Malawi Congress Party chinapita ndithu ku dzuwa, chinapita ku opposition kotsutsa boma kumeneku, zikuoneka ndithu kuti makosana kumeneku zikuwavuta kuti avomereze kuti anatuluka m'boma, panopa ndithu ali mbali yotsutsa boma. Nde m'malo mwake akulemba nkhani zambiri zonyazitsa utsogoleri umene wasankhidwa pa chisankho umene walumbitsidwa pa 4 October 2025. Ena mwa anthu amene akuyankhula nkhani zambiri ndi a Jessie Kabwila amene amayankhulira chipani chimenechi cha Malawi Congress Party, maka pamene ndithu alemba uthenga onyazitsa amenewa a Arthur Peter Mutharika ndi chipani chawo cha Democratic Progressive Party. Pajatu makosana amenewa anali ndi confidence kuti akalumbira, maka potenga zimene anayankhula pa 17 September 2025. Tatiyeni tione zimene anayankhula amenewa Jessie Kabwila pa press briefing, kumapeto wake tipitize ndi nkhani yathu. Ati chisankho ichichi tikuwina ndifeyo. Pa masankho amene ali masankho amene ali oyambirira chipangireni masankho aja anabedwa awa ndi a DPP, ndiye masankho ano ndi masankho amayankho. Sitikukayika ndi pang'ono pomwe kuti tikuwina, ndipo tikuwina. Oti pano ngati munaona message imene tinalemba yoti mubwere kuno, tinayenera kukhala 4 pano, koma enawo ali mmakomiti okonzekera okalumbiritsa achakwera. Tikunena pano takonzeka, kaya muti mabasi, kaya kuti tidzanyamukira kuti, moti tinaona kuti ayi, uthengawo mmodzi wathu woyankhulira chipani atha kupereka, koma enawo akukonzeka. Ndetu kunali kunyoza amenewa, kunyoza a chipani cha DPP kuti sazalamuliranso dziko. Tatiyeni timvere zimene anayankhula pamene anapanga ndithu msonkhano kunali ku Blantyre cha ku Lunzuko. DPP simudzalamulira, ndipo muuzane ku opposition kuja mufika kokhala ndi ma address aku opposition chifukwa choti inu simutha, ndipo ndinu anthu akuba, ndinu anthu oyipa. Ndi Amalawi sanayiwale kuno ku Lunzu akukuonani zimene mukupanga. Iwo ati mutafunsa za Chakwera akakuuzani kuti pitani apo pamanda awiri wayika msewu. Chabwino, tawamva pamenepo mmene amayankhulira, kunena zona kuti amapita kukapanga press briefing imeneyo kuwadziwitsa ma supporters a chipani chimenechi kuti ndithu chipani chawo chapambana pa chisankho chimenecho, ndipo osatira alimbe mtima. Komanso anthu amenewa agawanikana, ena ndithu akupanga zokonzekera, zokonzekeratu mwambo olumbiritsa a Lazarus Chakwera. Pajatu kumeneko ku chipani cha Malawi Congress Party kunali ndithu nkhani zimene ankanena zoti boma ndi lomweli, kunali kuyimba nyimbo ndithu kuti boma ndi lomweli, sitikusintha. Komano chimene amayiwalira nchonena kuti amene ankawanyoza kuti sangalamulire dziko sankadziwa mitima ya anthu kuti akuganiza zotani. Anthu amenewa ndi amene ndithu anapambana pa chisankho, amene akulamulira dziko la Malawi. Komano potengera ndi uthenga umene alemba iwowa pa tsamba la mchezo la Facebook, akuoneka ndithu kuti akupitirizabe khalidwe lawo lonyoza lija, zoti ndithu zinawavuta avomereze, nde kuti akupitirizabe ndithu kunyoza amenewa a chipani cha Democratic Progressive Party motsogozedwa ndi Arthur Peter Mutharika. Potengera ndi uthenga umene alemba pa tsamba la mchezo la Facebook maola 15 apitawo, iwo akunena zona kuti akuti Amalawi sazayiwalira makatu zimene anachitidwa ndi a Lazarus Chakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party, osati nyasi zina zimene zalowa m'boma padakali panopa. Ndiye potengera ndi uthenga umenewo, tikudziwa zona kuti amene alowa m'boma ndi achipani cha Democratic Progressive Party motsogozedwa ndi amene Arthur Peter Mutharika amene akulamulira padakali panopa. Ndiye sanapite kukamba za amene Arthur Peter Mutharika. Mukaona chithunzi chimene ayika pa maka chimene chikuyenda pa screen panopo, chikuonetsa ndithu kuti ndi chimene ayika amene a Jessie Kabwila pa tsamba la mchezo la Facebook li. Akuti ndithu Amalawi sazayiwalira ntchito zabwino. Ntchito zabwino, ndikuti mukaona chithunzi chimenecho anachijambula ndithu panali pa 9 September, pamene ndithu amenewa a chipani cha Malawi Congress Party, maka a Lazarus Chakwera, kunali ku Nsanje kumene ku nthawi ya kampeni. Muona pamenepo pali ndithu sitima, ndiye paja anapanga introduce kuyendanso kwa sitima kuchoka ndithu ku Blantyre kumapita ndithu kumeneku ku Nsanje, ku Lower Shire uku. Nde imeneyi inali ndithu chitukuko chimene amazitamandira, chimene akuzitamandira pamenepa, kuti ndithu amenewa Amalawi sazayiwalira ntchito zabwino. Komano tikatenga pa project imeneyi, ndekuti kunabedwanso ndalama kumeko. Tikupe kuti ambiri otsata bwino kuti a Vitumbiko Mumba amakhuzidwanso ndi ndalama, kuti kumeneko inali njira yoti anatulutsirako ndalama. Amumba otu ndikuti anali ndi a Nick Chakwera amene amakhuzidwa nkhani imene. A Nick Chakwera tikudziwa kale kuti ndi mwana wa president amene ali makamtsogoleri wa dziko, Lazarus Chakwera. Komano Amalawi akuti sazayiwalira pa zabwino zimene achitira Amalawiwo. Tisayiwalire ndithu kuti ku dziko la Malawi kunakhala kukuvuta mafuta a galimoto. Ndero kuyamba ndithu pamene alowa mboma mu chaka cha 2020, kuyamba mu chaka cha 2022, 2021, ndekuti mavuto amafuta a galimoto makakusowa kumeneko anali ndithu ali pena paliponse, anthu amagona ma filling station. Inflation ndekuti nakuti yakwera. Pamene ankalowa mboma anayipeza ili pa 8 point chakuti, komano kumapirira ndithu pamenepo inafika mpaka na 30 chakuti percent, imene ndithu zina zinthu zovuta kwambiri. Katundu anakwera kwambiri mitengo uncontrollable, amachita kuoneka kuti anthu ama solutions alibe. Kumbali ya forex, ndekuno Achimwendo Banda ndaja amachita kutchulidwa kuti ndi amene amatulutsa forex ku Reserve Bank, ndekuti no kumakagulitsa pa black market, zimene ndithu zimayikanso nzika zambiri pa mavuto akulu, zimene zimachita kuoneseratu kuti a Chimwendo Banda anali ndi mphamvu kumaposanso pena mtsogoleri amene a Lazarus Chakwera, zomwenso ndikulephera kwa mtsogoleri fa mtsogoleri amene azikhala mphamvu kuposa wina aliyense. Kumbali ya fertilizer, ndekuti timadziwa kale kuti kunali nkhani zonena kuti fertilizer ndithu amakagulidwa ku butchery, komwe ena pena ndithu amakagulidwa ku pharmacy, pomwe potenga ndi malipoti ambiri amene amatuluka, zimachita kuoneseratu malipoti amene amatuluka kuti kumeneko ndithu kunali njira yotulutsira ndalama, yobera ndalama kumeneko. Ndesizo zoti kusayiwalira kwa ntchito zabwino zimene Lazarus Chakwera anachitira Malawi sizoti kuli pati panepo. Ku nkhani ya njala, nde tikudziwa kale ambiri kuti ndithu njala itafika pa chindeinde, amaoneka ndithu kuti achipani chimene cha Malawi Congress Party nomosogoza ndi Lazarus Chakwera samakhala nacho chidwi choti athandize, mpaka na kumafika point kuti anthu kumadya chiteze. Tikukhulupirira kuti ambiri atsatira bwino zakumachinga kuti anthu amadya chiteze kumeko. Zinatenga ndithu amabungwe osiyanasiyana, kuphatizapo amene ali ku opposition, amene akuti ndi nyasiwa, amene watu apita Mutharika, ndikuti ndi amene amaoneka ndithu pa ground kuthamangathamanga kumakapereka chakudya madera ngati amene, kusonyeza kuti amakhuzidwa, anali ndithu ndi umunthu, pamene anthu amene ali ndi ma resources aboma oti akupanga control kukanika ndithu kupanga provide chakudya kwa anthu amenewo. Anthu akati, "Ayi, tatopa ndi izi, tiye tikapange zionesero," kuonesa ndithu kusakondwa, potengera kuti ndithu kuti constitution ya Malawi imavomereza anthu kuchita zionesero motsata malamulo. Komano zimene zimachitika nzonena kuti zina la Richard Chimwendo Banda limene limatchedwa pasogolo kuti amatumiza ndithu anyamata azikwanje amene ndithu amakamenya komanso kuvulaza anthu zambiri. Zitsanzo zabwino tinaona ndithu kuti anamiwa anamenyedwa, anthu amene amapanga zionesero ogwira ntchito mboma kuti ndithu ma salaries akwere, anthu amene anatemedwa. Mzimayi uja tikhupe kuti ambiri tinamuona zimene zinakhalira ku Area 18 kumeneko, amachita kuonekeratu kuti amagawa mitundu, akuti ndithu a zipani zotsutsa, makamaka a chipani cha Democratic Progressive Party, kuti akhale ndi zochitika zawo ku Central Region, ndi makamaka ndithu kulilongwe kumeko. Zinthu zimaoneka kuti zimavuta kwambiri. Tikupeza zimene zinachitika mu chaka cha 20 maka 2024, pamene ndithu amafuna kupanga misonkhano yozungulira kumene ku Lilongwe amene ankati Blue Parade, kunatumizidwa anyamata zikwanje amene akavulaza otsatira chipani chimene cha DPP pambowe. Nkhani yakatangale, ndeti udziwa kale kuti iwo ndithu a Lazarus Chakwera asanalowe mboma ankachita kulonjeza komanso kumaloza chala a DPP kuti ndoti akusogozedwa ndi Prince of Thief, kutanthauza a Peter Mutharika. Komano atalowa mboma, ndikuti nkhani zakatangale zinafika paja ponoti pa worse, mpaka na Colleen Zamba amachita kutchulidwa daily dzina lawo kuti akukhuzidwa ndi nkhani zakatangale zakunokima kazafetereza chani. A Bendulo anachita kufika ndithu kumatchula kuti amene ndoti ndi amene akusokoneza nkhani zakatangale. A Lazarus Chakwera anavomerezanso kuti katangale wafika pa chindeinde. Nde zoti zabwino zimene angayankhule zonena kuti a Lazarus Chakwera anachitira dziko la Malawi ndi ziti zimene akuyankhula pamenepo kuti anthu sadzayiwalira zabwino zake zimene zokhapa anthu? Pali kuyankhula zinthu zina zongoyankhula chifukwa choti mwapsa mtima, chifukwa choti mwapita kotsutsa boma, koma kuyiwalira zonena kuti zinthu zonse zimene ankachita nthawi imene ndithu akulamula boma. Ife anthu amene akunena zona a chipani cha Congress Party anali untouchable, anali ndi mphamvu kwambiri, samakumbukira zonena kuti imafika nthawi zonse zimene anthu amachita, anthu ndithu amakhala kuona, amafika nthawi yoweruza. Ndi anthu amene ankapangidwa blocked kuti asapange ma demonstrations aja amangozisungira mu mtima kuti tsiku lake lidzafika loweruza, lomwe ndithu anaweruzidwa pa 16 September 2025. Mwinatu muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi, pamene tinazoona kuti amenewa a chipani cha Malawi Congress Party akupitizatu ndithu maka kunyoza usogoleri umene wasankhidwa wa a Arthur Peter Mutharika, makamaka ndithu a Jessie Kabwila, pamene akulemba nkhani zambiri pa tsamba la mchezo la Facebook. Ngati maganizo amenewo alipo, mutha kutifotokozera comment section, koma tikamapereka tikumbukenso kulemekeza maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene, komanso panga subscribe channel chomwe cha Fox Malawi News 18, ndi chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kutipeza mosavuta.